tháinig mé chomh fada leis an iarne. Tilly fáistí, sa ranganne be mu ag láirt faoi Algar Plato sa phluais. Sa scéal seo labhraíonn Plato faoi daoine ag mairneachtáil sa phluais. Ar feadh síl tá siad ag mairneachtáil sa chuí nach bhfuil siad in ann ach breanú ar an mála. Mar na rág siad an phluais I riamh nílas acu faoin síl ach an balla dorcha seo. Ach lámháin scailtear amach duine acu feiceann seisean síl mór difriúil taobh amuigh an phluais agus céard atá Wain sin ná an síl seo a chuir an úl don slua atá fós sa phluais, mar is eisean an té a fuair léargas. Leannaigh, smaoine mar seo sa chéad líne tá an rí agus an bannaíon, na haspaí, iad siúd atá gceannas. Chun tosaí ar siúd tá na fichilíní, iad an úsáidirí a cosint, is I seo slú in a tách leo, ag bandan na ceannarí úsáid asú, chun iad féin na chosint. Tá tú an anamtí do úsáid mar is míneat, chun sochar le sa féin. Inniu tháinig an iarne chomh fada lán.